Абый улууһугар Ураһалаах нэһилиэгэ кыһыҥҥы өттүгэр улуус кииниттэн уоту ылар. Ол курдук сыл ахсын Индигир өрүс мууһа турдар эрэ дизельнэй электростанция үлэһиттэрэ остуолба туруоран уоту холбууллар. Кыстык ыйдарыгар Сутуруоха сэлиэнньэтэ Үрүҥ Хайаттан уотунан хааччыллар. Ол курдук сэтинньиттэн ыам ыйыгар диэри үрдүк күүрүүлээх уот линията өрүс суолунан ааһар. Муус чиҥэччи тоҥноҕуна 14 остуолба туруоруллан уот линията тардылларыгар бэлэмнэниллэр. Маныаха бу күннэргэ биэс киһилээх биригээдэ 700 миэтирэ ааһар линиятын хаары-буурҕаны аахсыбакка үлэлии сылдьаллар. Уопуттаах үлэһиттэр аҕыйах хонук иһигэр остуолбалары туруоран, үлэлэрин улахан аҥарын түмүктээн эрэллэр. Муска остолботун туруоран манна переход оҥоробут, линияны тардабыт, онтубутун оҥорон оҥоро сылдьабыт. Оны үлэ икки нормально да баран иһэбит. Бүгүн туруран бүтэрехпит диһаныгын. Онтон хассын линиятын тардан баран хотору хотору хаттан хотору ханы белай гарааттан холбуохпут. Тыйыс усулуобуйалаах хоту дойдуга энергетика тыын суолталаах боппуруос. Сылаастан, уоттан-күөстэн биһиги олохпут быһаччы тутулуктаах. Онон станция үлэһиттэрэ линияны хаачыстыбалаахтык тардан, сутуруохалар сырдыгынан, сылааһынан Бу да кыстыгы этэҥҥэ туоруулларыгар бигэ эрэллээхтэр. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Абый.